Mkwiyo ndi ukali, madrayiva achibwana. Mzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Lero tifuna kusinkhasinkha mawu a la Mulungu la pa 24 pa chaka mu chaka chino, chaka cha 8. Mawu athu oyamba kuchokera m'buku la Mphunzitsi, Mphunzitsi chapter cha 27 ndi meya 30 mpaka na chapter 28 ndi meya 7. Ndipo mawu achiwiri akuchokera mkalata ya Paulo Woyera kwa Aroma, Aroma chapter cha 14 ndi meya 7 mpaka na 9. Ndipo uthenga wathu wabwino ukuchokera pa Mateyu chapter cha 18 ndi meya 21 mpaka na ndime ya 35. Tipemphere. Mulungu Atate amphamvu zonse, tikuthokozani kuti inu munatilenga ife mchifanizo chanu. Tikupemphani kuti musalole kuti mkwiyo kapena ukali zilamulire moyo wathu, koma monga inu muli achifundo ndi ofatsa, ifenso tikhale achifundo kwa azinzathu. Mwa Yesu Khristu yemweyo Ambuye athu, amen. Mphunzitsi chapter cha 27 ndi meya 30 mpaka na chapter cha 28 ndi meya 7. Mkwiyo ndi ukali nazonso nzoyipa zazikulu. Munthu wochimwa amakhala nazo ziwiri zonsezo. Munthu wokonda kulipsira anzake nayenso azamulipsira Ambuye amene amawerengera machimo ake. Ukakhululukira anzako amene wakuchimwira, nawenso Ambuye ukawapempha azakukhululukira machimo ako. Ngati munthu asungira chiwembu nzake, angayembekeze bwanji kuti Ambuye azamumvera chisoni? Ngati sachitira chifundo munthu nzake, angapemphe bwanji Ambuye kuti ankhululukire machimo ake? Ngati amene ali munthu chabe asunga mkwiyo osafuna kukhululukira anzake, iyeyo ndani azamkhululukire zolakwa zake? Kumbukira kutha kwa moyo wako, ndipo lekeratu chidani. Kumbukira kuti uzafa ndi kuwola, ndipo sunga malamulo mokhulupirika. Ganiza za malamulo ndipo usakwiyire nzako. Kumbukira chipangano cha wamphamvu zonse ndipo ukhululukire nzako. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Salimu yathu tizikayankha kuti Chauta ndi wachifundo ndi wokoma mtima ndi wosakwiya msanga. Chauta ndi wachifundo ndi wokoma mtima ndi wosakwiya msanga. Mawu achiwiri, Aroma 14 ndi meya 7 mpaka na 9. Abale, palibe ndi mmodzi yemwe mwa ife amene amakhala moyo chifukwa cha iye yekha kapena kufa chifukwa cha iye yekha. Tikakhala ndi moyo, moyowo ndi wa Ambuye. Tikafa, timafera Ambuye. Nchifukwa chake ngakhale tikhale ndi moyo kapena tife, ndife awo a Ambuye. Paja Khristu anamwalira nakhalanso ndi moyo, kuti akhale Mbuye wa anthu akufa ndiponso wa anthu amoyo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mthenga wabwino, Mateyo chapter cha 18 ndi 21 mpaka na 35. Pamenepo Petro adazamfunsa Yesu kuti, Ambuye, kodi m'bale wanga atamandichimwira ndizamkhululukire kangati? Kodi nzachite kufikisa kasanu nkawiri? Yesu anamuyankha kuti, Kodi ndikuti kasanu nkawiri kokha ngati? Iyayi, koma mpaka kasanu nkawiri kuchulukisa ndi 70. Tsono ufumu wakumwamba tingaufanizire motere. Panali mfumu ina imene idayitanitsa antchito ake kuti ionenso bwino ngongole zawo. Atangoyamba kumene, anabwera ndi wantchito wina amene anali ndi ngongole ya ndalama zochuluka kwa basi. Ndiye popeza kuti adasowa chobwezera ngongoleyo, mbuye wake uja adalamula kuti amgulitse wantchitoyo pamodzi ndi mkazi wake ndi ana ake ndi zake zonse, kuti ngongole ija ibwezedwe. Apo wantchito uja anamgwadira nati, Pepani, ndikupemphani, lezereni mtima, ndizakubwezerani ndithu zonse. Mbuye wake uja adamumveradi chifundo, ndipo anamkhululukira ngongole ija namulola kuti apite. Koma pamene wantchitoyo ankatuluka, adakumana ndi mmodzi mwa antchito anzake, yemwe iye adamkongoza ndalama zochepa. Anamgwira pakhosi mwaukali namuwuza kuti, Bweza ngongole yako ija. Apo wantchito mnzake uja adazigwetsa pansi ku mapazi ake nati, Pepani, ndakupembani, lezereni mtima, ndizakubwezerani. Koma iye adakana, nakamponyetsa m'ndende kuti mpaka abweze ndithu ngongoleyo. Antchito anzake ena ataona zimenezi anamva chisoni kwambiri. Anapita nakafotokozera mbuye wawo zonsezi. Tsono mbuye wakeyo adamuyitana namuwuza kuti, wantchito oyipa iwe, ine ndinakukhululukira ngongole yonse ija pamene udandidandaulira. Kodi sunayenere kuti iwenso unchitire chifundo wantchito nzako monga ndinakuchitira iwe chifundo? Motero mbuye wakeyo anapsa mtima kwambiri, nampereka kuti akamzunze mpaka atabweza ngongole yonse ija. Inunso to Atate anga kumwamba azakuchitani zomwezo, aliyense mwa inu akapanda kukhululukira m'bale wake ndi mtima wonse. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anzanga, mutakuti mwakhala chete nkukhala zii ndikumamveserako kuzikoli, mumva wina wake pena pake akukalipa. Yendani mmakomo, muzingoyenda ndi khonde kwina kuna mumveserako. Muli azibambo aukali mmakomomo, muli azimayi aukali mmakomomo, azibambo amene anawo amawaopa ndipo akazawo amawanjenjemerera. Yendani muzintchitomo, mukapeza mabwana okwiya ndipo aukali. Antchito awo amawaopa ndipo chilichonse amachiyankhula mokalipa. Kuti tingofunsana pano, tipezapo wina wake pakati pathu pompano amene ali ndi mkwiyo wambiri, ali ndi wina wake amene amamkwiyisa kwa basi ndipo akuusungira mkwiyo uja. Achimwene anga ndi munthu wokwiyisa kwa basi, akazi anga ndi munthu wokwiyisa kwambiri, bwana anga ndakwiya nawo, president wathu ndi munthu zokwiyisanso kwambiriso. Chifukwa chani anthu amakonda kukwiya? Ndipo chifukwa chani anthu amasankha kupanga zinthu mwaukali? Chifukwa chani anthu amasunga mkwiyo mu mtima mwawo ndikumatha mwezi, chaka, zaka? Chinthu chimodzi chimene anthu awiri amenewa, munthu wamkwiyo ndi munthu waukali, amafanana ndi chakuti onsewo amachita zinthu mwakupsa mtima. Onsewo amachita zinthu mwakupsa mtima ndipo onsewo amaopsa. Munthu wamkwiyo ndi munthu waukali onsewo amaopsa. Chifukwa chakuti amaopsa, ayinakewo amaona ngati kuti zimathandiza kuti zinthu zimene iwo akufuna zizitheka. Mkwiyo ndi ukali zimagwiritsidwa ntchito ngati zida zokwaniritsa chimene ukufuna. Ana akamakuopa azipanga zimene ukufuna iwe, akazi ako akamakuopa sakuzolowera, antchito akamakuopa ukamawambera ukali azikhala kuti akugwira ntchito molimbika. Mawu a munthenga wabwino amene tawerengaja, tikumva za munthu amene adatengeredwa ngongole ndipo wakwiya kwambiri. Atakumana ndi wangongole wake, akunena kuti anamgwira pakhosi chwi wangongole wake uja, ndipo akuti mwaukali anamuwuza kuti ubweze ngongole yako ija. Mkwiyo ndi ukali zimabwera pamene zinthu zakukwana. Kaya wina asanabweze ngongole kwa nthawi yayitali, kaya wina wapanga china chobowa, pamene zinthu zakukwana pamene mkwiyo ndi ukali zimabwera. Pamene zinthu zakuthina pamene mkwiyo umabwera. Titakutenga kuti wantchito uyu amene anakamkwenya anzake, mwina anakamkwenya chifukwa chona kuti amaona kuti naye wakwenyedwa ngongole uku, ndiye zamuthina, chinampangisa una kuti nayenso akamkwenye nzache mwaukali. Pamene ukali walowa mu mtima mwanu, pamene mkwiyo walowa mu mtima mwanu, muzifunse, kodi munthu ine ndi chani chandithina? Ndi chani chimene chandipangisa kuti ndipanike, kuti mpaka ndikakhale munthu wamkwiyo oterewu? Mkwiyo ndi ukali zimabwera pamene munthu uli ndi mantha, zimabwera pamene ukumva kupweteka. Ndiye ukali, mkwiyo zimabwera. Chifukwa chimwe kuti munthu amene wadwala nthawi yayitali amatha kukhala ndi mkwiyo waukulu, amatha kukhala ndi ukali, mwina wakumbweretsera chokudya angochikankha. Chimabweretsa mkwiyo ndi ukali moyo mwathu mwina ndi kuvutika, mantha, kumva kupweteka, kumva kuwawa. Koma mawu oyamba aja amene tawerenga aja akutichenjeza za mkwiyo ndi ukali. Akunena kuti mkwiyo ndi ukali ndi zinthu zoyipa, ndipo akunena kuti zinthu ziwiri zimenezi wochimwa amapezeka nazo zonsezo. Akuti munthu wochimwa ziwiri zonsezo, mkwiyo ndi ukali, zimakhala mwa iye. Mkwiyo ndiye kuti kunyasidwa kwambiri ndi chinthu. Ukali ndiye kuti kunyasidwa kuja kwaphulika sopano, kwatulukira kunja, ndipo aliyense akuchita kuona kuti apa zayang'ana ku dashboard ng'ombe. Mkwiyo ndi ukali akuti ndi zoyipa, koma zonsezo zimapezeka mwa munthu wochimwa. Chifukwa chani mkwiyo uli woyipa? Mkwiyo ndi woyipa chifukwa chona kuti umaononga chuma chimene Mulungu amatipasa. Chilichonse chimene chimatiwonongera ifeyo chuma chathu, chimenecho ndi choyipa. Mukumbukira tinakamba paja zoona kuti chuma chimene Mulungu amatipasa ife ndi chani? Anatipasa nthaka ngati chuma, anatipasa anzathu ngati chuma, anakupasa iweyo moyo wako iweyo mwini wakewe ngati chuma, komanso Mulungu mwini wakeyo ndi chuma. Mkwiyo ndi ukali zimaononga chilichonse chimene ifeyo timachitenga kuti ndi chuma chathu. Mkwiyo umaononga maonekedwe a munthu. Kukwiya kumaononga chilengedwe ndithu, kukwiya kumaononga maonekedwe a munthu. Inuyo muzayerekeze, mukazakwiya muzapite mukaziyang'anire pa galasi, muzaone mmene mutazikaonekera. Mkwiyo umaononga chilengedwe cha Mulungu. Muzandikhulupirira ndithu kunena kuti mkwiyo umampotoza munthu ngakhale mulomo. Koma choyipa koposa nchakuti mkwiyo ndi ukali zimaononga maubale. Ngati munthu ukwiya chifukwa chakuti wina wake wakuchimwira, palibe chapanga iwe chifukwa chona kuti pakukwiya ukuononga koposera ubale uja kupitirira muyezo. Munthu amene ali waukali anthu samammasukira ayi. Munthu amene ali wamkwiyo anthu sakonda kukhala naye pafupi, ndipo anthu amachita zamantha, amapanga zinthu zawo mwamantha pamaso pake. Koma ukangochoka ndi anthu aja amatakasuka, ndipo umaononga zinthu zambiri koposa munthu amene alibe mkwiyo. Kodi inuyo zoona akazi anu azikukondani chifukwa chona kuti amakuopani? Ana anu azikumverani chifukwa chona kuti amakuopani? Mkwiyo ndi ukali kuzigwiritsa ntchito ngati zida pano tikunena kuti ndi zinthu zoyipa. Chifukwa chake mutu wathu tikunena kuti mkwiyo ndi ukali ndi madraiva achibwana. Ndi madraiva achibwana. Sungautenge mkwiyo kuti uziyendesa moyo wako. Sungamayendese moyo wako mwa mkwiyo, sungamayendese moyo wako mwa ukali. Ayi, zili ngati kuntenga mwana wang'ono ndi kumuyika pa chongolero kuti aziyendesa. Mukagwera kuphompho, mukagwera kuphompho. Mkwiyo uliwonse umaononga iwe mwini, chifukwa umakusandutsa kukhala munthu wolephera kusova zinthu. Ukakwiya lero, kukwiya mmawa, kukwiya mkucha, chimachitika nchani? Umasanduka munthu amene yankho lako lopezekeratu pa zinthu china chilichonse ndi kukwiya ndi ukali. Ndipo umaona ngati shortcut yako ndi imeneyo, chidule chako ndi chimeneyo, chilichonse yankho lako limakhala kukwiya ndi ukali. Ulibe nthawi yoganiza, ulibe nthawi yopeza masa. Zinthu ziwiri zimenezi zimasekereza maganizidwe a munthu. Saulo atamva kuimba kwa azimayi nthawi imeneyo Davide atagonjetsa Afilisiti, zinampweteka, ndipo anali ndi mkwiyo, anali ndi ukali. Chifukwa cha mkwiyo ndi ukali anafuna kupha Davide. Anakanika kuganiza, anakanika kuona zabwino zimene zinali mwa Davide. Anakanika kuona kuti mphaso ndi luso zimene zinali mwa Davide ndi zomwe zija zimene zinathandiza kunena kuti akagonjetse Goliati. Koma chifukwa cha mkwiyo anali okonzeka kupheratu ndi Davide yemweyo. Mkwiyo umapha, ukali umaononga. Inu mukumbukira fanizo anapereka Ambuye Yesu la namsongole ndi tirigu. Antchito ataona namsongole m'munda wa tirigu anati chani? Anakwiya, anali ndi mkwiyo. Ambuye mwaonanso, taonaninso, inu munazala tirigu, taonani muli namsongole, tikazule. Ayi, mwini munda anena kuti zilekeni zikulire pamodzi. Kuli anthu amene aononga anthu abwinobwino chifukwa kuti akwiya nawo kumbali imodzi. Achosa anthu ntchito aluso lawo chifukwa kuti mwina asemphana chinthu chimodzi. Angokwiya mbali imodzi ndiye kungokwiratu ndiye nseuja kukamutaya kuja chi. Ayi, simungayendese moyo wanu ndi mkwiyo, simungayendese udindo wanu ndi mkwiyo, simungayendese udindo wanu ndi ukali. Zosatheka. Mkwiyo ndi ukali ndi madraiva oyipa, ndi madraiva achibwana. Chifukwa kuti posachedwa umazazindikira kuti ha, koma ine kukwiya konse kuja ati ndikakwira chani, utaononga zinthu. Mbanja mwanu mwayambana, kukwiya, mwaputana ukali, muswa TV, mummenya mkazi wanu, mpanga chani, koma zonsezo siku ina muzazi ndikuona kuti koma habari niwapangira chani chimecha. Mkwiyo ndi ukali ndi madriver achibwana, ndi madriver achibwana. Ine organizani azimayi ooneka bwino amene amunawo adawasankha okha ataona kuti ndi okongola, koma chifukwa cha mkwiyo amunawo anamenya akazi aja mpakana kuwapasa chilema. Lero sakuonekanso bwino, sakuonekanso bwino, ndikumafuna nokuasiya kuti azikapeza akazi ena. Mkwiyo ndi ukali ndi madriver achibwana. Ine organizirani ana amene akula ndi mtima wamantha chifukwa cha ukali wa makolo awo, ukali wa amayi awo, ndipo nthawi zonse amakhalira njenjenjenjenje. Ngakhale akule kuwapasa ofesi apo amalephera kugwira ntchito, ngakhale akule kukakwatira amalephera kuyendesa zinthu, chifukwa mantha amene munazala mwa iwo akula nawo mpakana apita nawo mpakana kubanja. Kupsa mtima ndi chinthu chimene chili chachibadwa inde, ndipo inuyo sindingakuwuzeni pano kuti musamapse mtima ayi. Kupsa mtima ndi njira imodzi imene Mulungu anayika mwa ife, ndipo ili ndi kufunika kwake. Choncho kupsa mtima zipyani, ngakhale Mulungu amene amapsa mtima amakwiya. Kodi anthu fe kukwiyako tinatenga ndani? Mwina tinatenga Mulungu imweyo. Koma kuti vuto lazotengera-tengerazi umazitengera pa mgongoso pano. Mukatenga Salimo 145 ndi 108 imakamba za Mulungu amati chani? Chauta ndi ukoma mtima wachifundo, wosakwiya msanga, wozaza ndi chikondi chosasinthika. Choncho amakwiya koma ndi osakwiya msanga. Mulungu akakwiya amatha kuzigwira kuti mkwiyo wakewo usawononge. Amene ali ololedwa kukwiya ndi amene akakwiya atha kuzigwira. Mulungu akakwiya sakwiyira munthu yoyi kwenikweni ayi, koma amakwiyira choyipa chimene munthuyo wachitapo. Ambuye Yesu anakwiya pa zimene Petro adanena, ndipo adanena kuti choka, pita kumbuyo kwanga Satana. Komatu ndi Petro yemweyo amene anazamusiyirano udindo osala ndi mpingo wake. Mkwiyo wa Mulungu ukamabwereza chilango umachita zimenezi ndi cholinga cholenganso mwatsopano kapena kukonza zinthu, osati kungoonongayi. Mkwiyo wa Mulungu cholinga chake ndichoona kuti zinthu zikonzeke. Chifukwa chani anthufe timakwiyirana ndipo timapanga ukali? Chifukwa chani? Chifukwa cha tchimo lobadwa nalo. Ndipo tikakamba za tchimo lokubadwa nalo ndiye kuti anthufe timapendekera ku zinthu zophweka, zinthu zokoma, ngakhale zili zoononga. Tchimo lobadwa nalo limene limatipendekeretsa anthufe ku zinthu zophweka pa moyo wathu, chifukwa tikukwiya chinthu chophwekatu, ukali ndi chinthu chophweka, ndiye mtima wathu umapendekera ku chimenecho. Kodi nanga munthu ungatani kuti uthane ndi vuto ili la ukali, vuto ili lokwiyakwiya? Chinthu choyambirira ndi kumvesa. Umvese kuti ukali kawirikawiri sikuti umabwera chifukwa cha chimene chachitika chija iyayi, koma umabwera nthawi zambiri chifukwa cha nkhani yopangapanga imene imayendayenda mmutu mwako, yokhuza amene wakuputa uja, amene wakupasa ukaliyo. Kodi inuyo mukaona amuna anu mmutu mwanu mmayenda nkhani yotani? Taoneni awa. Kodi mukaona abwana anu mmutu mwanu mmayenda nkhani yotani? Bwana wankhanza. Kodi mukaona amayi uje, bambo uje, mutu mwanu mmayenda zotani? Iyi tamuonani munthu wolongolola uyu, iyi tamuonani munthu uyu oyipa mwakuti mwakuti. Wapanga kale nkhani mu mtima mwako, nkhani imene ndimene imapangisa kuti moyo mwako mkwiyo ndi ukali zichuluke, zichuluke. Chifukwa amene uja akangonena chinthu china chake, iwe mtima wako suchedwa kukwera, osati chifukwa cha chimene wanena pano pacho iyayi, kapena chimene wapanga iye pano pa iyayi, koma chifukwa chonena kuti mwaphatikiza ndi zimene mmamuganizira munthu uja mu mtima mwanu. Nchifukwa chake Ambuye akunena kuti ngati nkukhululuka, mukhululuke kuchokera pansi pa mtima wanu. Chifukwa kuti pamene tikuyenda ndi kumaona anthu, kumakhala kuti pansi pa mtima pathu pakuyendanso nkhani zina zake za anthu omwewo. Pofuna kuthana ndi ukali, tikuyenera kukhala anthu amene sitisogoza maganizo oyipa pa zinthu, koma china chilichonse timachipasa yankho lokoma. Ukaona anthu awiri akucheza, akhala paja nachekana hehede, iwe mutu mwako kuganiza chani? Akundinena. Kodi sungati pageza kuna kuti ipene paja ponde kuti mwina akukambirana zina zacheza ageni ndiye zakoma. Ngati sanakuuze kuti kodi akukambirana chani, iweyo wapase chifukwa chabwino, nkhani zokoma pene pajapo, nkhani zakoma chifukwa kuti anthu aja mwina adi abwino siku la lero. Nthawi zonse tikamaona azinzathu tisamathamangire kuwaganiza zinthu zopendekeka. Kumaona munthu akutuluka mchimanga, amene uja makatanimo, amene uja toyena kuti muliso wina wachimene muja, ali wina wachimene muja, kama iye amakaba chimanga amene uja. Mpaseni munthu chifukwa chabwinoko chimene mukuona kuna kuti uyuyu ndimpase maganizo oyenerera, osamakuthamangira kuganiza mopindika, kumaganiza moyipa. Ayi, tikuyenera kuphunzira kusasogoza maganizo oyipa pamene tikuganizira za anthu ena. Chimene chidzathandiza kuna kuti tichepese mkwiyo komanso ukali m'moyo mwathu, chifukwa monga ndanenera, chimene chimakuza mkwiyo m'moyo mwathu si chimene chachitika pano choya, koma nkhani imene ikuyenda pansi pa mtima pako pamene wamuona wina wake. Anthu ambirimbiri akamapanga zinthu amapanga ndi mtima wakufuna kwabwino, chimenecho kumaziwa. Palibe munthu amene amafuna kumakhala oyipa, ayi. Anthu ambiri akamapanga zawo zimene zimakupsezani inu mtimazo, akamapanga zawo zimene zimakupangizani ukalizo, amakhala kuti ainakewo akupanga ndi mtima wakufuna kwabwino. Palibe mkazi amene angafune kuti ankwiyise mwamuna ake, ayi. Palibe mwamuna amene angafune kuti angonkwiyisa mkazi ake potina kuti angonkwiyisa, aa. Zikamachitika zimakhala kuti zangovuta kumachimvesa chimenecho. Ndiye iweyo poyang'anayang'ana, ukamayang'ana cholinga chija, uziyang'ana mbali yabwino, uziyang'ana mbali yabwino. Zinthu zikachitika usamayang'ane kwambiri chimene chachitikacho, koma uziyang'ana cholinga cha amene wapangayo. Mpamene utazazoona kuti munthu itu anali ndi kufuna kwabwino. Mwampasa munthu penote, taponya penote pamenepo, phuli kuponyera kumbali. Inu mukangoyang'ana mmene waponyeramo muzalimbana naye, ayiwe chisiru cha munthu, penote ungaponye pamene paja, ungapange mwakuti mwakuti. Koma mukayang'ana cholinga cha mumtima mwake mukapeza kuti munthu uja anali ndi cholinga chona kuti aumenye mpira uja moti gokipa asagwire, ndipo ngati atagwire agole ndi golokipa imweyo. Cholinga chinali chabwino, koma kuti zinthu zangophonyeka malinga ndi phazi mmene sunalonso linapangiranso. Kumazindikira kuti anthu ambiri ali ndi kufuna kwabwino. Pachifukwa chimenechi aliyense amene ali mkhristu akuyenera kutengera khalidwe la Mulungu amene sayang'ana zakunja koma za mumtima mwa munthu. 1 Samuel 16:7. Inunso mukamona munthu wachita chokuyipirani, musathamangire kuona chimene chijayi, koma akupaseni chidwi, ndipo ndikuti chidwi, akupaseni chidwi kuti inuyo muzifunse kuti kodi amene yuyu amapangiranji chimenechi, amaganiza bwanji, ndipo mufufuze ndi kusakasaka kodi iye popanga chimenechi naye anali akumva bwanji mu mtima mwake, poyankhula chonchi naye mwina anali akupwetekedwa mu mtima mwake. Anthu amene timakwira ife sitiziwa kuti kodi moyo mwawo mukuyenda zingati. Anthu amene timakalipira ife sitikuziwa kuti kodi akuziwa zimene ine ndikuziwa, kapena pena pake pakusowekera moyo mwawo pakuperewera. Pali anthu ena amene alibe kuthekera kumene inu muli nako, simungayembekezere kuti apange zinthu mmene inu mukuganizira. 1 Tesalonika 5:14. Choncho pakupanga zopsesa mtima zimene akupangazo, akuzipanga malinga ndi mmene iye alili, malinga ndi zimene iye akuziwa, malinga ndi kuthekera kwake. Mukazamona kaya pansi wa minibus angolowerera kuthamanga kupanga chanichani, musangoyang'ana zimene akupangazo, koma mumumvese kuna kuti kodi akupangira chani. Munthu uyu pansewu pa salipo zolinga zomwe zimene ndakhalira ine pansewu. Ine ndikupita kwathu ndikaona amayi anga, koma uyu akufuna apange makobiri pansewu pa, afuna kuti akapereke makobiri kwa bwana ake. Mukamumvesa mwanjira imeneyo, ngati kuli komukonza mumukonza popanda kumukwiyira komanso popanda kumpangira ukali. Malo mokhala ndi mkwiyo Muzikhala ndi chidwi. Mkwiyo sukonza zinthu, umangokuonesa chimene chalakwikacho ndikukupempha kuti uchitepo kanthu, koma sungamagwiritse ntchito mkwiyo kuti ukonzere zinthu ayi. Chidwi ndi chimene chidzakupaseni inu mayankho pa zimene zimakubweretserani mkwiyo pa moyo wanu. Ife amene tili akhristu tikuyenera kuzindikira kuti sikuti chilichonse chimene chikuoneka kuti chikususana nafe kapena chikutikwiyisa ndiye kuti chikufuna chitiwononge ayi. Sikuti chilichonse chimene chikususana ndi maganizo ako nchokuwonongera zinthu ayi. Sikuti onse amene ayima njira mwako akufuna kukulanda udindo wako aa. Zinazi zimakutchingira ncholinga choona kuti zikuonese malo oyenera kuti uduse. Zimakutchingira ncholinga choona kuti iweyo ukhotere kwina kwake. Nchifukwa chacho mtsinje uli ndi makoma m'mbalimo. Makoma aja amalondolera mtsinje uja kuna kuti pano pakhotani muzipita uko kumene kumene mukuyenera kupita. Inunso pali zipsinjo zache moyo mwanu zokupsezani mtima zimene zili pamenepo ncholinga choona kuti zikubuloke kuna kuti iwe usalowere uku, talowera uku kumene kuli kwabwino. Mawu a muthenga wabwino aja, wantchito wongongoleredwa uja akuonesa mkwiyo kwambiri, komanso mwini wachuma uja, bwana uja, akuonesa mkwiyo. Anakwiya mpaka kufuna kuti amgulise ndi mkazi wake yemwe. Koma atasunzumira mmoyo wa wangongole wake uja, mtima wake udamvesa mpaka anamkhululukira. Komano iyeyi anakanika kulowa mmoyo mwanzake uja, ndipo adangotenga kuti akupanga dala, safuna kundibwezera makobiri anga ayi. Titha kunena kuti bwana uja sizinamvute kukhululuka, chifukwa chakuti monga bwana sikuti anali ndi china chake chonkankhakankha chomusowetsa mtendere, kapena kunena kuti amafuna makobiri aja mwachangu. Mwina anali makobiri ena amene akanatha kugwiritsa ntchito. Pamene uyu wantchito uyu anali ndi ngongoleyi, anali ndi ngongole ya bwana ake imene imampangisa kuti asakhale ndi nthawi yomumvetsera wantchito nzake uja. Komabe chokhacho choti anamukhululukira ndi kuti anamchosera cholemesa chimene chikanampangisa iye uja kuti amumvetse nonzake uja. Mulungu sakwiya msanga chifukwa alibe choti ndikuluza ayi. Ife timakanika kukhululuka chifukwa tili ndi zambiri zimene zikutisata ngati ngongole zathu. Muzipita kwa Mulungu muzikakhululukidwa kuti mupepukidwe. Pasakhale ngongole pansana pano yokukankhani kuti mukalephere kuwakhululukira anzanu, mukakwenya anzanu mpakana pakhosi ayi. Pamene mukhululukira anzanu, Mulungunso azikhala akukukhululukirani inuyo kosalekeza mbali inayi, kuti musamamve kukankhika kuti mumkwenye wina wake mpaka takupasani ayi, kuti mukabwezere kwa Mulungu aa. Chimene wantchito uja wapotozera zinthu nchakuti sanakulandire kukhululukidwa kumene anakhululukidwa ndi mbuye wake kuja. Kukhululukidwa kuja sikudapepuse mtima wake ayi. Chimene chikunkanikisa kunchitira zomwezo nzake uja ndi mtima wageni. Wantchito uyu ali ndi mtima wageni, wakhululukidwa inde uku, koma iye akuona ngati kuti akankhululukiranso nzake aluza. Pamene akakhululukidwa mbaliyi, iye ndi kukankwenya uja asalandike nakake. Mtima osafuna kulepa zinthu ndi umene umatipangisa kukanika kukhululukira anzathu. Akayiwerenga akuona kuti poti iyeyo wakhululukidwa uko, asakhululukire nzakeyo, ndipo makobiri onsewo azakhala ache. Chili chimozimozi kupasidwa fetereza waulere ndi maiko akunja, mmalo kuti mwagayire anthu mwaulere, anthu amene akusauka, inu nkumagulisa. Mtima wadyera, mtima wageni pachina chilichonse, mtima umene sungatilole ife kuti tiakhululukire anzathu. Simungayendese moyo wanu ndi mkwiyo, simungayendese moyo wanu ndi ukali. Mkwiyo ndi ukali ndi madraiva achibwana, ndipo siku lina azakuonongesani zinthu zimene inuyo simunafune mutaziwononga. Munali ndi ine Elizeba Mpunthalika. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.